Jadi di Baidoro aku meter. Inang Suripada Jahanok Muma daftar riwayat hidup di Boparan Amanta Raja Nata Suripada Udahau kami mah Dudungolu ni among nami Sogak J. Marpau Manang o pulang di rumah Dolis Ia Hamid Marpau siang balik Tongdo Lima Dobit Mangaraja alai hukum nami narod wae di pitubuhan ima nama muka tahun ima perhiti batu ia anak kondi perhiti batu ima punyoto jala dua ma ia nak konak ima purajum dohot tubitu inupar ni purajumon ima oku simangetar dohot oku sisoner jala hamima pinoparni ubitu ia anak koni bukityon ima kurang gidi na mangalap boru nirajai boru siboya siak kali ima nagabe bonani ari nami ia opung namion gabi jala mamorado lima matuguna ima na parjolo pangimo napaduahon panardas napatoluhon parangin napawaton pulso inggiro napalimahon pulso juangon ia pinopar ni siakangan ima pangimo doludo alai kolaboru do raja nami ima naboru nami okusi mangahin naboru nami okusi lumbuk naboru nami okusi maijo molo pinoparni pada dason ima opung nami amit dohot muara jala pinoparni pada das managabe payu dua disebut yakka ulau nami alayang gokuso inggiro do kuso juango dang adong ritangna alay hola boru do satu sadarion dan ya kami masih topotan Hamima pinoparni parangi kasutuk pulon manang nasirin bidok oppu bise ya opung nami oppu miso dua do lipena lima boruni rajai si mangusong do boru tabunan lima matubuni boru si mangusong jalasara matubuni boru tabunan gabi jala mamora rokto opung nami on dolu mai anak jala dolu maboru ya itu nami manang boru nami imana perjolo oppu siorna namar kemulian kumar kasih dorus gabi dalam mamora nabaduahon oppu siberis namar kemulian kumar kasih mangusong
gabi jala mamora na batuluhon na seti na marhamulian tu marga tabunan siya sitorang gabi jala mamora. Mula opung nami toludo 2 Mei tubuh di boru si mangusong jala sada Mei tubuh di boru tabunan. Ya anak siahan 5 namar kuar tapin manang apuk tapin naudwi manang opu sitapos. Anak si Betonga 5 Samiul manang opu sore jala siang giang 5 opu orang Amir Hasan tubuh di boru tabunan. Ia opung nami opu taposon mangalak boru nirajai boru si mangusong siap pari Tuhan 5 nagabe bona tulang nami gabi dalam mamora rottong opung nami on 5 ma pinok parna dulu may anak jala 2 ma boruna anak siak kanan manang opuku siak kanan 5 Tokar Wisman manang opu martahan na mangalak boru nirajai boru sinabela siap pangasian 5 nagabe tulang nami jala pinopar na raja nami holas saja do 5 amokku sadiri na margoar togap kabrukin manang opulat tiuma 5 nata baru-baru saunario ia damang naburjon mangalak boru nirajai boru sitoru sian naporkan 5 nagabe hula-hula nami jala dainang namion ditubuhon sian opung nami boru putar-putar sian sihiong putar-putar ma raja nami nagabe tulang lorobot manang tulang bau. Ia pinopar nida mangon 5 2 mayana jala tolu ma boru. Ia anak siak kanan 5 ausat diri namar goar Rio martahan manang amanilam tiun nama ngalak boru nirajai boru nababan siasatar marga nababan ma nagabe hula-hula naposo jala di basa-basa Tuhan dihami pinopar obat 2 Mei anak jala 2 ma boru jala adong sidik juga mulai hari mari Tuhan yang dikusipai 2 Ima Rinaldi Bisar Marbau Nang marhaso tadobe ang kinamion raja nami Botokku siya kanan na markuar Rostina Hotmaida Buru Marbau Nang marhaso tadobe raja nami Iboto nami si Pay 2 na markuar Suryani Kartini Buru Marbau Oke raja nami Nang marhaso tadobe Jala iboto nami si Pay Tulu Ima Melpa Rodua Buru Marbau Kupahuta kami mai boto nami on tu anaknya memburu nami marga manuru siapa sia manurung ma nagabisi majua di buru adong dope dulu naik pinopar nina dua om nasok marhaswota dope raja nami alani dihamu raja nami dok tamu inang namorai asa buat kamu di tangiang muna asa tumibu dapot sirokak litodin yang ikon dohot ibotokon opuku si Pay 2 Ima Kasmin manang opu litong manang nasional di Utaon opu bintang alias penerangan nama ngolak boru dirajai boru sitorus sel berdihit tubuh dia pukon walu dulu mayana jala 5 ma boru jala opung namion nung magabe jala mamora marpahup siya anak marpahup siya boru 1 namar ini 1 namar nono opuku si Pay tolu 5 Liber Usman manang opu risko nama ngalak boru nirajai boru si mangusok siap pitu puhat dulu tubuhnya pukon 10 sada bitu may anak jala obak ma boru jala opung namion nung magabe jala mamora marpaho pusya anak marpaho pusya boru 1 namar nini 1 namar nono amang raja nami songon nang 4 orang kami laki ini ya keparang niupung nami dulu
Dulu may anak, dua maburu. Naburu nami sakanan ima manang ibotok ko mangulay sakanan ima sirade. Manang oktu si Regina. Namar hamulet tu si mangusok siya si Martolo. Nung agari dalam mamora naburu nami o manang kon marpahopu siya nanak, marpahopu siya buru. Naburu nami si dua ima samsia. Manang oktu gonggong namar hamulet tu marka si turus siya lubas si baju. Nung agari dalam mamora naburu nami o marpahopu siya nanak, marpahopu siya buru. Sohon na hubat orang nak ini dulu, ya among niyo buku dulu, among niyo buku siya kama opu si tapos, ya among niyo pung nami si dua ima Samiul manang opu marsita, na mangalak pur ni rajai boru si mangusok siya persanggrahan, pinoparna hola sada ima opuku na marguar sole manang opu lidung, disodo opungi, na mangalak pur ni rajai boru pajahitan siyan sigire tubuh niyo pukon siya dulu may anak jala ono may boru jala obuk kope nung agabe jala mamoraon marpahoku siya anak marpahoku siya boru iya among niyo pung nami si dulu mana siya bulan ima porang Amir Hasan opu Mariana alias opung jenggot na mangalak pur nirajai boru tabunan siyan lupan tombak maranti itu mapuparan niyo pukon obak mayanak jala dulu maboru jala opukope numagabe jala mamora marpahopu siyan anak marpahopu siya boru amang raja inang suri pada nungatung macay leleng damangon dari bagasan pasahito kurang lebih 10 tahun malilina kurang lebih nunga hupatu pahami anak konna akan nauli na ring kasongan kami paparanna sisulang amanan jala si padidium na matong among namion na saylaw marlapatan do HP udah di negara tua tuhami paparanna na madok buru do hanggol duon anak do hamatia didiking ulu ni damangon akai botok kode namang gurus damangon dari bagasan parsahito diutau nungrokat jauh di Tuhan kami anak kon namang se maggobasi do 4 tahun nauli na ringkan didongani akka amukku naman hamarangki na jong-jong diso riawat pekerjaan di damangon naujui ya gabe hapung manang kepala desa di Pitupohan di tahun 1922 saat 1992 tubuh ma among namion di tanggal 20 Maret 1954 dalam moding ma di tanggal 25 November 2021 topek di hari Kamis pukul 8 bongin jala tutup umur ma among namion ono 17 tahun. Ia pinopar ni damangon bungu masude anak parumain boru hela dohot pauku 10 sada halak. Songoni ma jolo jujur ngolu ni damang na boy kuda tahun raja nami asa gala-gala si deluk mardagul-dagul. Molo dung arok na hulak sikko. Dijujur ngolu ni damangon tung manat mahamu amang raja inang suri pada mangapulaku. Butima oras marita saluna. Oras. Yang untuk mulut taringot ujung mulut yang dinami na dua-dua nunga tung masai di kospe na bila jojor ni anak nami ima amani lam tiuro tohoi dulu kami ma nagari berdua ini suhu jala bardomuan nami tubonan yang suhuton ima sian opung nami nambar kuar kurang giting na mangalap boru nirajai boru si boya siyak kalin ido upahen na saya didok si sada bonani ari do hani do su sinabulonano siano punami purang gitingon ami magoparani na paduaon ima namar buar panardas jalo opung nami panardason mangalak boru ni rajai ima boru si mangusong na si martol ia pinopar di panardason 5 2 may anak galatulu may boru anak siakangan ima opung nami namar buar amit
jala anak si pai dua ima opung nami na margoar muara jala tolu mana buru nami na tuhu ni panardason ngagabe jala ma morado anggo aka na buru nami on molo opung nami na margoar amit omma na mangalak buru ni rajai buru si mangusong siap paraparan gabe jala ma morado opung nami on jala molo opung nami on na margoar muara on mangalak buru ni rajai buru si nurat siap pergambiran gabe jala ma morado opung nami on ia opung nami na margoar abiton onom ma perparanna obat mai anak jala dua ma buru anak siakangan ima midian manang opusi polma anak sinabai dua ima nareng manang opusi jeti na diri sagaja anak sipai tolu ima krisman manang opusi artina anak sipai obat ima bahrum manang opusi kristi jala boru siakangan ima opusi dasmita na tumarga si mangusso boru sipai dua ima opusi reta na tumarga manalu ia opung nami na marguar muaraon obat mapo paranna sada may anak tulu may buru anak siakangan ima manang opu binihot buru siakangan ima maya manang opu si Hendra buru si pai dua ima mia manang opu si Edison buru si pai tolu ima jenap manang opu si Lomo songonima jolora janami jujur mulu siap pegiali sud na boyu pa jujur hami songon na batorakko terdomuan peperduan nami tuonani hasibutono butima molade oras made hita jaluhun patol hasamu ima son jujur mulu ni opputa na parjolu nungabe toho tikos jala jujurdo ipa jujur hamu sahat jusuri pinok parra anak dohot buru saat tuaka bahu puna marhideima di pasar nami tuhamuna hamalater nami kasasongan sikok kondisi tua hari ara matang bonana hari ara madang bulungna nungat tong gawi pinara mana horas jala gawi ma hami pinar boduna songonima siakawi boru betul